أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме бусалба вежарий, лераме бусалба вежарий, вай таханлера хьехар хир ду, иншааллахӀ, ислам динехь нисвелча деца-ненаца муха хила веза. Цунах лаьцна дийца дагадеанера суна. Тахана жимма вайна хууш ма-хиллара, ислам динах кхета волавелларг, масалан, хьиджаб шена фард дуй хиъна йолу йиша, маж ваджиб хилар шена гучудаьлла волу ваша, шен баккъала цхьа ийман лекхадаьлла хеташ верг хуьлу, шен чохь тӀом беш дӀаволало иза, деца-ненаца, цаьрца тӀом беш, цаьрга хьашт мел доцург дуьйцуш, шу иштта ду, шу вуьшта ду бохуша, ша тилар чохь волуш, ша муха вара дицдо цо сиха. Ша динах кхета ма волавеллина, ца кхеташ верг сийсазван сихло иза. Динах ца кхеташ верг атта хета сихло иза. Динах ца кхеташ верг шех, шен гонахьара дӀаваккха сихло иза. Цуьнан хьехар дар доцуш, иза кхетавар доцуш. Лераме бусалба вежарий, лераме бусалба йижарий, иза вай уггар доккха гӀалат ду шуна иза. Дега-ненега вон дистхуьлу вай, вай ийман хьалдаьлла аьлла хеташ хуьлу вай. Ма чӀогӀа бӀостанал ю цигахь, лераме вежарий. Вай ийманаш гӀийла хилар билгало ю шуна, вай дистхилар деца-ненаца вон далахь. Вай мел йоккха маж лелош далахь, лераме бусалба вежарий, вай ийманаш гӀийла ду шуна, деца-ненаца болу ларам вайгара дӀабаьллехь. Лераме бусалба вежарий, аша хьиджабаш лелаярх, аша мел нийса хьиджаб лелорх, иза цунах шу ийман хьалдалар билгало гойтуш яц шуна, шу деца-ненаца вон хуьлуш далахь. Цаьргахь шу лерам бацахь, цаьрга дистхилар шу вон далахь. Маж лелош верг, масалан, иза пример гойтуш хила веза. Масал, шегара масал хьадолуш хила веза-кх иза, мацца а доцуш. Шегахь хаза гӀиллакх долуш хила веза-кх иза. Маж лелош волуш, къаркъа молуш, пиво молуш, я сигарка узуш, я иштта кхидолу вон белхаш иза лелош валахь, цо маж лелорх, цуьнан ийман хьалдолуш дац шуна, иза масал гойтуш хила веза. Ша маж лелийнера аьлла, шена кӀелхьарвалар хир ду моьттуш валахь, цуьнга харц кхетам бу, иза деца-ненаца вон валахь, тӀаккха цуьнан ийман гӀийла хилар билгало ю иза. Хьиджаб лелош йолу йиша масал гойтуш хила еза арахь болчарна, шен дена, нанна хьалха, иштта баккхийчарна хьалха. Хьиджаб иза бусалба зударийн духар ду иза. Иза хьиджаб лелош йоцург сийсазъеш, охьатаӀош, цуьнан хӀуманаш дуьйцуш, иза шех гена йоккхуш, цунна кхетам ца луш хуьлу цхьаболу бусалба йижарий. Цигахь масал гайта деза. Хьиджаб лелош ерг шегара вон белхаш хьабуьйлуш елахь, хьиджаб лелош боцу йижарий ца кхета хьиджаб лелоран маьӀна хӀун ду. Хьиджаб лелорах хӀун пайда бу олий хета царна, иза даим Ӏеса Ӏамалш еш елахь. А вай чохь долу хьал, лераме бусалба йижарий, лераме бусалба вежарий, вай дена а, нанна а муьтӀахь хила деза шуна массо а хьолахь, массо а хьолехь хила деза шуна вай дена-нанна муьтӀахь. АллахӀо фард дина долу, АллахӀо де аьлла вайна тӀедиллина долу хӀума цара ма де аллалц. Я АллахӀо хьарам динарг цара вайга де аллалц, вай дений, нанний муьтӀахь хила деза шуна. Ша маж лелош, ша шен ваджиб кхочушдеш волу ваша, ша шайн чохь болу дега, ненега дӀахаийта деза шуна, ша террорист воций, бехк боцуш нах бойуш волчарах, бехк а боцуш нах бойуш лелаш болу нах буй, царах тера лела шен ният доций дӀахаийта деза шуна. Ша АллахӀана муьтӀахь хилар Мелла хӀора дийнахь ша ислам динехь нислуш хилар гайта деза шуна шегахьа. АллахӀана, дений, нанний ша муьтӀахь хилар гучудоккхуш хила веза шуна иза. Массо а хӀуманна тӀехь деца-ненаца кӀеда-мерза хила веза и, деца-ненаца царна муьтӀахь волуш дика доьзалхо хила веза иза. Иштта бусулба йижарий ша террористка йоций хаийта деза, я церан ойланах тера шен ойла йоций хаийта деза, цхьана нахах тарделла гӀерташ, цхьана нахаха масал эцна, ша цхьаьнга Ӏехаяйтина йоций хаийта деза йишас а, иштта вашас а. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий, вай да-нана ца кхета вай маж лелош хилчахьана. Иштта хьиджаб лелош болу йижарех ца кхета да-нана. Делахь вай дега-ненага дистхилар вай аз хьаладаккха ца деза шуна. Цаьрга мелла хаза дистхила деза шуна. Да-нана кхето деза шуна. Ша кхин ийманехь нислуш хилар, ша мелла, ша хьиджаб лелийча ийманехь кхин мелла ша нислуш хилар, шегара вон белхан ша Ӏад буьтуш хилар гучудаккха деза бусулба йишас. Ша маж лелош хилча, ша Къуръан Ӏамош хилча, ша динах тасалуш хилча, мелла ша АллахӀана, дена-нанна муьтӀахь хилар гучудоккхуш хила веза бусулба ваша. Дега, ненега дехар дан деза-кх. Суна шу дукха деза. Аша мел аьлла долу хӀуманна тӀехь со шуна муьтӀахь хир ву. Аша бохург дийр ду ас. Делахь, вай массо а кхоьллина волчу АллахӀана Ӏеса хила ма алахь соьга. АллахӀана Ӏеса хилар дезаш вац-кх со, я дезаш яц-кх со аьлла, хьайн да-нана кхетар долчу хьолехь, мелла хаза аларца, дика аларца, цаьргахь болу лерам хьайн бӀаьргаш чухула дӀагайтахьа цаьрга, лераме бусулба ваша, лераме бусулба йиша. Цаьрга ца езаш муцӀар сеттош, я ца везаш цаьрга бӀаьргаш дӀахьежош, схьахьежош, я церан нийса бӀаьрга чу хьоьжуш, цаьргахь болу лерам ахь лакха ойбеш буй, дӀагайтахьа, лераме бусулба ваша. ТӀаккха АллахӀ Дала уьш нийса новкъа тӀе баха герга ду шуна, лераме бусулба вежарий. Аша мел аьлла долу хӀума кхочушдо со реза ву-кх, хӀай сан да-нана, АллахӀана Ӏеса хила ахь соьга ца аьлчахьана. Иштта хӀора доьзалхочо шен дега-ненага дӀаолуш хилча, АллахӀа вайна гӀо дан герга дара шуна. Цул совнах тахӀажжуд ламазашкахь доӀа дан деза вай: «Я АллахӀ, сан да-нана нисдехьа, сан де-ненан дегнаш схьаделлахь нийсонна тӀехь, ислам динехь нисбехьа уьш. Я АллахӀ, соьх ма-барра, хьайн хаза хин болу къинхетам бехьа царах, я АллахӀ», – бохуш, доӀанаш дан деза-кх вай хӀорамма. ТӀаккха герга ду-кх вайна АллахӀа гӀо дан. Къахьега деза вай хӀорамме а, массо а агӀор хьоьгуш, къа чӀогӀа хьега деза шуна, лераме вежарий. Динца нисвала луучо къахьега деза. Вайна лаьа бохуш Ӏарха, вайна шаьш цхьана меттера ислам дин нисделла, дӀахӀуттур ду бохург, иза хир доцург ду шуна. Хало йоцуш, атто яц шуна, лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий, халонан тӀаьхье атто ю шуна, хало даим хир яц шуна, сан лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий. Мел дукха хилча а и хало, мел еха яхъелча а и хало, хӀокху дуьнен чохь бен хир яц шуна и халонаш. ХӀара дуьнен дукха лаьттар дац шуна, хӀокху дуьненан чаккхе ю шуна. Цул тӀаьхьа даимна хир йолу аьтто хир ю шуна вайна, ялсамане вай кхачахь. АллахӀ Дала Ша ялсаманеца кхаъ баьккхинчарах дойла вай. АллахӀ Дала ялсамане, неӀмате хин йолу ялсамане чу дигинчарах дойла вай. АллахӀ Дала тавхьид тӀехь далар лойла вайна. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.